Mujolo u ḓo ni koropisa hatsi. Mjolo will make you mop the grass. Nga Ntendeni Luvhengo. Tshipiḓa tsha vhuraru, Mufunzi ha bebi mufunzi. A pastor doesn't birth a pastor. Vhavenḓa vha hashu vho no vhuya vha sedza murahu vha tama arali ngoho ngoho vho vha vha tshi nga humela vha shandukisa zwiṅwe zwithu. Vha na muthu ane ngoho vho vha vha tshi nga tama vho vha vha tshi nga humela murahu vha sa ṱangane nae o vha tshinyelaho vhutshilo? Hu na muthu ane vha ḓisolana uri vho ṱanganela mini nae, vha tama zwo vha zwi tshi konadzea uri vha ṱangananuluwe nae? Vha kha ḓi humbula tshifhinga tshe mujolo wa vha ṋea tshikoropo, wa vha sumba nga tshigidi, wa vha kombetshedza u koropa u swikela vha tshi fhedza? Ndi a tshuwa ndi tshi zwi humbula. Vha ya ḓivha tshiṅwe tshifhinga muthu u ya ḓivhudzisa uri ndi ngani Mudzimu o tendela hezwi zwithu. Tshiṅwe tshifhinga u mangala u tshi khou amba uri, Yehova, zwanga ngoho a zwi fani na zwa vhaṅwe. Vha ya ḓivha tshiṅwe tshifhinga muthu u ya ḓivhudzisa uri, Ha! Mudzimu afha fhethu ngoho vha ya mpfuna? Khezwi vhutshiloni hu tshi nga a thi khou funwa-vho sa vhaṅwe vhana? Khe hu tshi nga nṋe bakete ḽa lufuno lwe lwa phakhelwa vhaṅwe vhana afha fhethu nṋe ḽo mpfuka? Vha ya ḓivha tshiṅwe tshifhinga muthu u ya vhuya a ḓivhudzisa uri, Ha! Ndo tou khakha mini ngoho Mudzimu uri ndi ṱangane na nyimele yeneyi? Ndo ita mini? Vhavenḓa vha hashu, vhutshilo ho no vhuya ha vha konḓela vha ḓiwana vha tshi khou sengisana na Mudzimu. Vha ya ḓivha tshiṅwe tshifhinga vha ya pomoka Mudzimu kha thaidzo dze vha tou ḓivhangela vhone vhaṋe. Hetshi ndi tshone tshifhinga. Ndi a sola ḓuvha ḽe nda ṱangana na Thikho Mphephu ngaḽo. Thikho Mphephu ṅwana wa vhafunzi ndi ḽone dzina ḽi ḓuraho ḽeḽo. Ndi a ṱoḓa na u ṱanza musi ndi tshi ḽi pfa. Kha vha ri ndi vha vhudze vhone, zwiṱhannga zwa nyaupe na zwidakwa thi ha zwi vhuya zwa vha khwine mani u fhirisa ṋowa dzine ra ṱangana nadzo kerekeni. A si zwone? Ndi nnyi Thikho Mphephu zwavhuḓi vhuḓi? Ndi Saṱhane, ene ḽivhanda, rambilu mmbi, Diabolo, ene Belzebubu, Lusifa, dimoni, ene o vhambaho Yesu tshifhambanoni, ndi ene onoyo. Bunga hoyu muthu, tshika, maraho a nguluvhe ho muthu, phele ya muthu, ḽigweṋa, ḽianga, a thi ḓivhi uri ndi ri mini. Kha vha ḓo nthusa-vho nga maṅwe madzina a u semana henefha. Ndo ṱangana na Thikho Mphephu kha muṱangano muṅwe wa vhaswa we wa vha wo vhekanywa nga dzangano ḽa kereke dza Venḓa. Muṱangano hoyu wo vha wo sikelwa u thusa vhaswa uri vha dovhe hafhu vha vhe na mikhwa. Hu pfi riṋe vhaswa a ri tshe na mikhwa, ri dzula ri kha zwa vhudzekani, mahalwa na zwoṱhe zwoṱhe zwivhi. Nṋe na khonani dzanga ro vha ri tshi ḓivhidza uri Z-girls, hezwo ro ḓiphina ri tshi khou lugisela muṱangano wonoyu. Ri tshi khou imba na u tshina dza makhadzi. Ro ḓipopona, ra diela nga dzi dzhuwishi, ra paka zwiambaro zwiswa zwe ra vha ro zwi rengela ḽeneḽi ḓikiṱa. Kha ri ambe ngoho thi, vhunzhi ha vhasidzana vhe vha vha vho ya kha muṱangano hoyu a vho ngo vhuya vha vha vho yela hezwo zwa mikhwa. Ndi nnyi muswa a re na ndavha na mikhwa? Hmm? Ro vha ro yela u modelela Thikho uri a ri vhone ṅwana wa vhafunzi. Thikho Mphephu ndi phedzi ya Vho Bishopho Vho Mphephu. Ee, vhone vhone Vho Bishopho Vho Mphephu vha ḓivheaho nga dzina. Vhone murangaphanḓa wa mabishopho a Venḓa. Ha! Havha muthu ndi vhone vhone mani. Ee, ḽiḓu ḽavho heḽia ḽitshena ḽi re nṱha ha tshivhanga henengei Thohoyandou Unit D. Ri ḽi vhidza uri White House ya Venḓa. Ha! Shem! Bishopho havha thi? Mafulufulu ane vha funza ngao thi? Vhuṱali ha pfunzo dzavho thi? Magaweni a dzingudo dzavho thi? Ha! Tjo! A si khwine ndo vha ndo ḓidzholela na vhe vha vho bishopho u fhirisa ṋowa ye vha beba? Hu pfi vho bishopho vha na vhana vhaṅwe vhahulwane vha sa dini muthu vhane a ri na ndavha navho kha hetshi tshiṱori. Thikho ndi phensheni yavho. O begwa vho no vha mukalaha. Eh, u ya phapha. Ṋowa ya vhafunzi ndi vhuṱanzi ha uri mufunzi ha bebi mufunzi sa zwine vhavenḓa ra amba. Hu pfi o duma nga vhasidzana havha mahalwa minati heyi na u dzula a tshi khou vhalavhala ṅwana wa vhafunzi hu pfi u ya phapha u ya shonisa mani. Zwiṋoni zwi tshi amba zwi ri na mbanzhe u ya daha a dovha a rengisa. Ṅwana wa vhafunzi ḓuvha ḽo tsha, ṋowa ḽi tshi kovhela. Vha ya zwi ḓivha zwitshele zwa vhatendi kereke yo bva vha tshi khou borea musi. Ndo zwi pfa haningei.